nagpinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na do mga tugang, Webes pungunyan, petsa 25 sa bulan kan Mayo 2023. Ini ang bareta alas 12 asin kami, ang sedong mga tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Mardela Dainiba. Enot sa headline kasatuyang darakulang mga bareta ngunyan. Sa lado lokal, Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RRMC, Bicol, nagkondukta nanin pre-disaster risk assessment para sa pigbabantayan na raot kang panahon. DepEd Albay Schools Division Sports Coordinator ipinaliwanag ang manungod sa pagtaonin medalya sa mga atletang nanggana sa Modified Palarong Bicol 2023. Kapitan Glenn J. Barcelon, kang Barangay Dapdap, Legazpi City, nagpasalamat sa mga nagtatarabang para maging matarayumpo ang medical, dental, optical as in bloodletting activity kasabagong aga bilang parte kan ika-21 Santo Cristo Festival. Legazpi City Bikers Group nangapudan sa publiko na magsabay sa gigibuho na pedal para kay Santo Cristo sa Mayo 28, 2023 sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Sa lado nasyonal, PNP Chief siniguro na magiging bukas sa publiko asin dainin pigikilingan sa gigibuhon o pigigibong internal investigation sa mga pasaway na pulis. World Bank sa giraray na siniguro ang commitment asin suporta sa administrasyon ni PBBM. Coordinating Council of Private Educational Associations puminalag sa propestong ipagbawal ang no permit, no exam policy. 240 milyon pesos itinaokan gobyerno kan Estados Unidos para suportaran ang esperso sa konserbasyon kan biodiversity sa Pilipinas. Sa ibang nasyon, Florida Governor Ron DeSantis sinag-anunsyo sa iyang plano na magkandidato sa pagkapresidente kan Estados Unidos. Sa lado kan Karawato Sports, dating world challenger Michael Hot and Spicy Dasmariñas pinauranan nin solidong mga suntok ang Indonesian boxer para makuha ang World Boxing Council Silver Featherweight title. Yan ang headlines kunya sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Nagpapon ng pre-disaster risk assessment meeting si Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RRMC Bicol Chairperson as in Office of the Civil Defense o OCD5 Regional Director Claudio L. Yucot para sa pagbabantayan na raot kang panahon. Sa pagtiripon, pinarumdom ni Yucot ang mga ahensya as in provincial DRRM offices o PDRRMO na maganda asin day maging kampante dahil ang anuman ang pwede mangyari sa mga masunod na oras. Kasabay kay ni, inabisuhan man ni Yucot ang mga PDRRMOs na magpuluwas ng localized no sailing policy para sa mga parasira dahil sa piglalauman ng makusog na paros asin aralangkaw na hukol. Ibig representar man kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGAS sa Southern Luzon ang forecast sa bagyo mientras na inilatag naman kan Department of Social Welfare and Development of DSWD Field Office 5 and presenting stockpile na ipapanao sa mga Bicolanong maapektaran. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Kinumpirmar ni Department of Education o DepEd Albay Schools Division Sports Coordinator Dan Murillo na wara man nin medalyang gold, silver as in bronze na pig-award sa mga atletang nanggana sa kakatapos pa sa ng Modified Palarong Bicol 2023. Ibinaliwanag ni Murillo na bago pa man magpuon ang kompetisyon, napagururo na kan DepEd na wara nin itataong medalya as in solamenteng ang mga makampyon sa pakawat ang makakaresibin nin trophy as in certificate sa iba.
Ini dahil sa modified ang pakawat asin naging halipot ang preparasyon dahil na nagkaigwanin pagkakataon na makapagsulisit para sa medalya asin wala man in fondo na nakaalokar ang DepEd sa pagbakal kan medalya. Inian paglilinaw ni Murillo matapos na nagkapirang mga magurang kan mga atleta ang nagiidaw asin nagahapot kuno rin matataw ang medalya kan mga aki na nanggana sa manlain-lain na pakawat sa Palarong Bicol 2023. Ang baretang ini hatod sa Indokan GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito now in cool litro. Pinasalamatan ni Kapitan Glenn J. Barcelon kang Barangay 57, Dapdap, Legazpi City. Ang Legazpi City Health Office asin iba pang mga opisina asin ahensya ni gobyerno na nagtarabang para maging matrayumpo ang ginibong medical, dental, optical asin bloodletting activity kasabagong aga sa covered court kang Barangay Dapdap. Sinabi ni Kapitan Barcelon na kada bes na may mga selebrasyon kan Santo Cristo Festival perming kasabay ang siring na aktibidad sa pagsasabing importanteng matawan dim prioridad ang salud ka mga residentes kan Dapdap asin kataraning pang barangay. Sigung kay Kapitan Barcelon ang Dapdap perming nakakaresibinin award dali sa nasyonal bilang Sandugo Awardee. Katakod kay ni piging ganyar nyaman ang publiko asin an may sadiri nin ayam na magpartisipar sa gigibo na fun walk and dog show sa Sawangan Park sa Sabado, Mayo 27, 2023 kung sain may registration na 150 pesos asin ang pondong matitipon gagamiton sa pagpapagayon kan Santo Cristo Mission Church sa nasabing barangay. Ang baretang ini hatod sa Indokan Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Neozep Forte. Imbitado ang gabos na kaya asin tatao na magpedal para sa mangyayaring pedal para kay Santo Cristo sa Mayo 28, 2023 alas 6:30 nin aga sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Sigun kay Legazpi Bikers Group Head Joseph Erebete, sa ikatulong pagkakataon gigibuon na nasabing aktibidad na an katuyuhan iyo ang magkaigwanin kontribusyon sa selebrasyon kan Santo Cristo Festival asin makapagtaonin pondo na mapapakinabangan kan Santo Cristo Mission Church. Sinabi ni Richelle May Anda, ang miyembro ka nasabing grupo na waranin mangyayaring kompetisyon asin sulamenteng fun bike ang gigibuhon. Ang mga interesadong magsabay ang pwedeng magparehistro sa kantidad na 250 pesos sa Barangay Hall kan Dapdap alas 8 nin aga sa kod alas 5 nin hapon asin nagbubugtak man sindan nin registration table sa Sawangan Park kada Biyernes. Mientras na nakahanda naman ng Dapdap Elementary School sa mangyayaring street dance competition sa Mayo 27, 2023. Sigun kay DDES Principal Joy Pinat, pigiimbitaran man ang mga alumni kan Dapdap Elementary School na magsabay sa pinakaprimerong alumni homecoming na inapod na pagsungko kay Santo Cristo sa Mayo 29, 2023 kung saan magkakaigwanin alumni night asin pag-organisar kan Alumni Association. Ang nasabing aktibidad ang parte kan nagpapadagos na selebrasyon kan ika-21 Santo Cristo Festival na may temang A Celebration of Faith and Thanksgiving. Ibabalyo na sa Hunyo 12, 2023 ang mga paratyenda sa Happy Lane hali sa Barangay Tinago pasasiring sa basketball court kang Barangay Bitano, Legazpi City. Iningunya ng pinagkumpirmar ni Legazpi City Task Force Kaayusan at Kalinisan Head Mark Andy Marbella kung sain sayang pigpaliwanag na makalis na maatraso ni nagkapirang bulan sa Giraray na nagkaigo ng pagkipag-uron at sa mga paratyenda na nagtugot man sinda na ibalyo sa nasabing lugar dahil ang takaypuan naman ibalik kan lokal na gobyerno ang lote sa pribadong tagsadiri kay ni. Sigong kay Marbella na nagkaigwa naman sindani pagkipag-uron sa konseho kang barangay asin iba pang individual na matabang sa paglipat. Sinabi ni Marbella na nasa 20 pesos kada aldaw asin kada paratyenda anahagadon para man sa pagmantinir kan malinig o na maniging malinig ang nasabing lugar. Nasusog na kan mga personahes kan Legazpi City Task Force Kaayusan at Kalinisan asin City Social Welfare and Development Office ang istaran kan mentally challenged persona na nagiging bayolente na asin ng kukulog sa Old Albay District. Sigun ini kay Task Force Kaayusan Head Mark Andy Marbella kung saan matapos na ipabot sa indahan impormasyon tulos ninda ining inaksyonan asin hinanap ang pigulian sa Barangay 18 Legazpi City. Sinabi ni Marbella na bako
basta-basta ang proseso para maidara sa tamang pasilidad para matauhan man nin magkakanigong asistensya medikal. Sa ibong kaini siniguro ni Marbella na maigot ang koordinasyon sa pamilya kaini para makakuanin consent sa pagproseso kaini. Mientras na sinabi ni Legazpi City Public Safety Office Head, retired Colonel Rolly Esguerra na nagagamit na sindanin multi-agency approach para maresolberan ang problema, lalo pa na nagdadakolan mga turista na nagbibisita sa syudad. Sa iba pang baretang lokal, dahil na basta-bastang makakapag-implementa ng mga proyekto ang arinman na ahensya o organisasyon sa Bakakay Albay na makakadestroso sa kapalibutan na dahil nag-agi sa pag-aadal asing konsultasyon sa Sangguniang Bayan kang Bakakay. Iyan ang kapalaman sa pigubusol na resolusyon ni Konsyal Attorney Herbert Bermas, pamayo kan Committee on Environment na sangunyan pigurunan sa konseho. Sigung kay Bermas ang mga proyekto na makakaapektar sa kabubuldan, mga hayop, tinanom, makakaraot sa ecological balance asin mga renewable energy ang gaipuhanin pag-aprobar kang konseho asin konsultasyon sa mga maapektaran na sektor kang komunidad. Ang resolusyon ginibo ni Bermas matapos manutaran na kadakol ng mga proyekto ang presenteng pig-implementar na nakakaraot sa mga bulod na konsideradong virgin forest anday nag-agi sa konsultasyon kang konseho maging sa barangay asin sa oras na nagkaigo ng problema sa kasanan nakakaabot sa indang karaman na may eksistidong proyekto sa banwaan. Sa ngunyan, wala man yung nagkontra sa nasabing ordinansa o resolusyon dahil ang tadakulang bagay ini para maproteran ang kapalibutan asin residentes kan munisipyo. Nakatutok na ngunyan ang atensyon kan mga membro kan Sangguniang Bayan Kanuwas Albay sa pangingenot ni Vice Alcalde Hector Loyola para maaprobaran ang annual budget kan munisipyo para sa taong 2023. Sigun kay Sangguniang Bayan Uwas Committee on Appropriations Chairman Councilor Leopoldo Zaragoza, aprobado na ang Local Development Investment Plan as in Annual Investment Plan na nakalusot na kasuhapon sa ginibong regular na sesyon kan konseho. Sinabi ni Zaragoza na sa siring na sitwasyon, naglalaong sindana dire-diretso ng maaprobaran asin maipasar ini sa pagsasabing halawig na panahon na ninalat para maimplementar ini dahil sa ngunyan ang re-enacted budget kan taon 2023 ang pigagamit kan banwaan. Kasaway kay ni tinawan doon ni Zaragoza na bilog man girarayan sa indang suporta sa local chief executive kan Uwas Albay. Mga tugang primerong partiyan kan sa tuyang Bareta alas 12, mga Bareta sa lado lokal. Bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon, sports sa sinibapa, makalis lang kayo. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmulan ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. The 21st Santo Cristo Festival 2023 Calendar of Activities. May 21, Sunday, 6 a.m. Zumba Fiesta, 2 p.m. Santo Cristo Grand Motorcade, 4 p.m. Thanksgiving Mass. May 22, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Primerong Aldao Kanobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 23, 7 a.m. Final Evaluation, Interpurok Beautification, Cleanliness and Purok Gulayan sa Barangay Contest, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikaduwang Aldao Kanobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 24, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikatulong Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 25, 8 a.m. Medical, Dental, Optical Mission and Bloodletting Activity, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikaapat na Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Awarding Ceremonies, Interpurok Beautification, Cleanliness and Purok Gulayan Contest, and Purok Fellowship Night. May 26, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikalimang Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Talent Night, Search for Santo Cristo Festival Queen 2023. May 27, 6 a.m. Fun Walk and Dog Show at Sawangan Park, 8 a.m. Kasalang Barangay, 3 p.m. Santo Cristo Festival Street Presentation, 5:30 p.m. Ikaanom na Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Santo Cristo Street
Dance Competition. May 28, 6 a.m. Pedal para kay Santo Cristo Year 3. 4 p.m. Children Catechesis. 5:30 p.m. Ikapitong aldaw kang nobenaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo. 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Search for Santo Cristo Festival Queen 2023. May 29, 7:30 a.m. Dapdap Elementary School. First Alumni Homecoming Motorcade. 4:30 p.m. Sabat Procession Santa Cruzan and Flores de Mayo. 5:30 p.m. Ikawalong aldaw kang nobenaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo. 6:30 p.m. DDES First Alumni Homecoming Fellowship Night. May 30, 6 a.m. Ikasyam na aldaw kang nobenaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo. 7 a.m. Atod Maritime Procession. 7 p.m. Nazareth Youth Night. May 31, 9 a.m. Concelebrated Fiesta Mass. 10 a.m. Baptism. 7 p.m. Day and Night Mr. and Mrs. 21st Santo Cristo Festival 2023. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plan sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, siniguro ni Philippine National Police o PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. na magiging bukas sa publiko asin ding pagkikilingan ang sendang mga pigigibong internal investigation kontra sa mga pasaway na pulis. Sigong kay Acorda, yan nagaipuan na magampang sa proseso ang gabos na pulis na sinangatan ng kasong administratibo maski ano pa man ang sendang ranggo tanganing malinig ang PNP. Siniguro ni Acorda na maagi sa formal na investigasyon ang mga pulis sa sinisasalang sa maigot na deliberasyon ang gabos na kaso bago gumibo ng pinal na desisyon may kinaraman digdi. Sinabi niyang igwang mekanismo na nakalatag sa laog ng PNP para aksyonan ang mga issues na may kinaraman sa mga pulis na naimbolto sa mga illegal na aktibidades. Sigong pa kay Acorda, ayaw ng Internal Affairs Service ng PNP, siring man ng Integrity, Monitoring and Enforcement Group o IMEG na nagbubukod sa mga pulis na nalalagalag nindalan. Katakod gani, hinagad kang PNP Chief sa publiko na magtiwala sa proseso kang PNP sa pagdisiplina sa mga abusadong tauhan kan pulisya dahil pigigibo ang gabos para maging profesional ang kapulisan sa bilog na nasyon. Sa giraray na siniguro ni World Bank Managing Director for Operations Ana Geldi ang sa indang commitment asin suporta sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos na makamit ang target kay ni ng maging mauswag ang nasyon, inclusive asin poverty-free society sa taong 2040. Nasa nasyon si Geldi para sa duwang aldaw na pagbisita asin nag-courtesy call ini sa Malacanang Palace. Tinawanin doon kan World Bank official na nakalinyada ang sa indang
ang bank's priorities sa development agenda kan Pilipinas. Siniguro kan World Bank na suportado ninda ang Pilipinas sa mga programa kaining climate change, renewable energy transition, food and agriculture, water and sanitation, innovation as in digitalization. Sa pagtiripon, sinabi ni Jerdy na poon kan 2022 padagos na nagrarambong ang ekonomiya kan Pilipinas asin ang pagbaba kan COVID-19 cases ang nagtaonin dalan para sa pagbukas kan ekonomiya. Tinukar man sa pagtiripon ang mga programang suportado kan World Bank iyo ang Teacher Effectiveness and Competencies Enhancement Project o TESEP asin Philippine Rural Development Project o PRDP Scale Up. Buminalagan Coordinating Council of Private Educational Association o COCOPEA sa propestong ipagbawal ang no permit no exam policy dahil maubusan ng sa mga pribadong koleyo asin universidad sa laog sana kan 2 bulan in kaso maging lay ini. Sinasabi ni COCOPEA Chairperson Bernard Villamor na base sa sarong pag-aagal kan Philippine Association of Colleges and Universities o PACU ang mga nakokolektang tuition asin iba pang fees sa ngunyan iyon sufisyente sana para mabayaran sa kod 7 bulan ang mga operational expenses kan mga pribadong eskwelahan. Sigung pa sa nasabing pag-aadal in kaso maipotob ang pagbabawal sa no permit no exam policy lalong mababawasan in cash flow ang mga pribadong universidad asin eskwelahan asin sa laog sa nanin 2 bulan malulugi na ang mga ini. Dagdag pa ni Villamor na igwaman in pag-aagal ang Catholic Education Association of the Philippines o CEAP kung saan maabot sa kabanga kan numero ka mga basic education school sa nasyon iyo ang palugi na o diit na sana ang dilihensya sa mga nakakolektang tuition fees. Tirawanin doon pa sa pag-aagal kan CEAP na 64.2% ka mga koleyo asin universidad ang palugi na sana ang income dahil kadaklan sa mga nasisingil na tuition fees napabaduman sana sa mga monthly expenses arog kang pasweldo, bayad sa kuryente, arkila asin iba pa. Nagpapatanid man si Villamor na in kaso kapuson ang paggastos kan mga pribadong eskwelahan sa sinang operasyon dahil sa mga late payments mapipiritan na magsarado na sanang paragos ang mga ini. Nagtaon in 240 milyon pesos na kantidad ang gobyerno kan Estados Unidos para suportahan ang mga esperso sa konserbasyon kan biodiversity kan 11 na piling civil society organizations o CSOs sa Pilipinas. Ipinahayag kan US Embassy sa Manila na ang kantidad magpupondo sa mga grants sa irarom kan US Agency for International Development's Investing in Sustainability and Partnership for Inclusive Growth and Regenerative Ecosystems o USAID Inspire na proyekto na nagkapirama sentro sa proteksyon kan wildlife as in implementasyon kan mga natural na solusyon sa climate change. Plano kan Mabuwaya Foundation saro sa mga benepisyaryo na gamiton sa indang grant para protektahan ang kadlagan kan kabubuldan kan Sierra Madre sa Cagayan sa pagi kan pag-aksyon sa illegal na pagtutroso as in conversion kan mga kabubuldan para sa paggamit nin agrikultura. Sa laog nin sobra 6 na dekada, nagkikipagtabangan ang ahensya kan US sa gobyerno kan Pilipinas asin mga lokal na organisasyon para pangatamanan ang mayaman na biodiversity kan nasyon asin pagianon ang mga epekto kan climate change. Pon kan 2021 sinabi kan embahada na nakapagtao inihinin sobra 620 milyon pesos sa mga civil society organizations para pakusugon ang senag esperso sa pagkamit nin environmental sustainability asin pag-angat nin buhay kan mga Filipino community. Mientras tanto, minabot na sa 103 na empleyado kang Cagayan Valley Medical Center o CVMC ang tinamaan ng COVID-19 sa Kawayan City. Dahil sa paglobo kang bilang kana COVID, nagkondukta ng massive disinfection sa nasabing ospital. Sa report, base naman sa pahayag ni Dr. Glenn Matthew Bagaw, Medical Center Chief, kaiba na sa tinamaan ng virus, ang sendang mga doktor, nurses, radtech, as in medtech. Maski mild symptoms na ang tama sa mga nagpositibong empleyado as in frontliners, iyo ang nagserarom ang mga ini sa home quarantine. Pero digdi, nagkondukta naman sindanin contact tracing dahil naulakita naman pati pamilya kan mga empleyado kan CVMC. Nagpatanid ang sarong professor sa Senado na posibleng mangyari sa Pilipinas ang nangyari sa Ukraine na nahak ang sistema matapos na atakihon ang power grid kaini kan 2005 asin 2016. Sa pagdangog kan Senate Committee on Energy, sinabi ni Energy Committee Chair Senator Rapi Tulfo matapos inspeksyonon ni dating National Security Advisor Hermogenes Esperon ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, binanggit kini sa report na may vulnerability sa sistema.
sistema. Sigon kay UP College of Engineering Associate Dean Professor Roaldo Del Mundo, ang nasabing vulnerability nangangahulugan na may posibilidad na ma-hack ang sistema as in operasyon kan NGCP gikan sa mga tagaluwas. Pigdetalye ni Del Mundo na nagibong laogon kan mga hacker ang Supervisory Control and Data Acquisition o SCADA kan Ukraine, kung saan ang control engineer na nasa laog kay ni nawaran in control as hiniling na sana na voluntaryong nag-switch off ang sendang power grade. Bako man malabog na ang mga manufacturers kan kagamitan kan NGCP ang mabugtak digdinin virus, lalo na tanainot ng nasita sa pagdangog nagibo sa China ang mga equipment sa nasyon. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, inanunsyo ni Florida Governor Ron DeSantis ang sa iyang plano na magkandidato sa pagkapresidente kan Estados Unidos. Nagsumitir na ini kan sa iyang kandidatura sa Federal Election Commission. Naging matanog ang pagkandidato kan Republican Governor kan manggana siya sa pagkagobernador kan Nobyembre. Dahil ang digdi pagkakonsiderar siya na magabat na kalaban kang kapwa Republican asin dating presidente na si Donald Trump. Saraw siya man sa pagkakonsiderar na maigpit na makakalaban kan Democrats asin presenting presidente Joe Biden na makandidato giraray sa pwesto sa 2024. Sa lado kan Karawato Sports, solidong mga suntok ang binutasan ni dating world challenger Michael Hot and Spicy Dasmariñas para patumbahon ang Indonesian boxer na si Patrick Liokhuto sa epekto kan 4th round stoppage para ganahon ang bakanting World Boxing Council o WBC Asian Silver Featherweight title kan Martes na banggi sa Fueste Complex sa Camarines Sur. Dahil sa panggana nakuha kan 30 anyos na Southpaw boxer ang sa iyang ikatulong sunod na panggana matapos na daogon ni dating undisputed bantamweight champion asin unbeaten na Oya Monster Inoue kan Hunyo 19, 2021 sa Virgin Hotel sa Las Vegas, Nevada. Sa satuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, dream come true na para sa mga personang gustong ikasal sa outer space dahil sa naimbento na kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya ang space wedding na pigpresentar kan Space Perspective sa rong space traveling company sa Florida. Sigon sa kumpanya, pwede nang magpakasal ang sarong couple sa space na 99% ang Earth atmosphere. Amazing ang nasabing imbensyon dahil sa mala astronaut ang experience sa 2 oras na paglayog sa espasyo para mahiling ang bilog na kinaban. Nagkakantidad nin $125,000 o maabot sa 7 million pesos ang gagastason kada persona para makapagparehistro. Sa ngunyan, renibo ng mga individual ang nagpabook ng ticket asin taon 2024 inopisyal na ilalansar. Storyang naiiba. Nakaresibi ng Guinness World Record title ang sarong cancer survivor sa Lebanon matapos siyang magtindog sa tabla na pano nin pako. Kinumpirmar kan Guinness Organization na si Rami Naus ang may kapot kan world record title na longest duration standing on a sadu nailboard male category ka nakatindog siya sa mga pako nin 12 oras, 12 minuto asin 8 segundo. Ginibuni ni Rami para ipalakop ang cancer awareness sa bilog na kinaban. Gusto niyang ipahilingan paglaban sa helang na cancer ang kaipuhan na makusog na mental strength asin tiwala sa sadiri. Bako na ini ang primerong pagkakataon na ginibo ni Rami ang cancer awareness sa paagi kan endurance challenge. Kanakaliis naglakaw siya nin 41 kilometro na nakabitis po sa Beirut pasiring sa Batron sa Lebanon. Sa masunod na challenge magmamarathon siya ni nakabitis sa mga lugar na may snow. Mayo 25 kan taon 1895 o 1895 kan ipinag-orden ni Gobernador General Ramon Blanco ang pagkapalaya sa siyam na prominenteng tao sa Malolos, Bulacan, mga kapamilya asin naging kadukot ni Marcelo H. Del Pilar dahil sa pagkontra sa simbahan. Ang desisyon ginibo matapos ng reklamo kan Arsobispo ka Manila manungod sa kawaran ng disiplina asin insubordination sa iyang simbahan. Kaibanan sa mga pinalayas pasiring sa Mindanao asin Palawan, sinda Don Manuel Crisostomo, Don Seferino Aldaba, Don Juan Aldaba, Don Saturnino Bendia, Don Anastasio de Leon, Don Justo Teodoro, Don Valentin Aldaba, Don Vicente Gatmaitan, asin Don Luis del Pilar. Naimbento na pala yung pwede ka magpakasal sa space. 7 million per person.
Magdamot ka na, Nicole. Mga tugang inapang kamilugang sa tuyang pang alas 12 mga bareta tinipan si kinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 6 oras. Naparas na nakaibanan sa pagsurot ka mga bareta. Angel Mostanza, Nicole Ann Gloriani as in Jenny Matthew Balyaran. Technical side, kasabay nato si Kuya Nems Flora. DCGB Social Media Department, yaon dyan kasabay nato si na Richard Astor as in Trescia Marie Litana. Kami man po sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Mardelot Daingibang. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang